Dede, Dek, Dede, Dede, ondel-ondelnya mana, Dek? Itu dia panjang. Cendol beras ya? Ada bintang ya? Gimana, halo teman-teman, halo guys. Halo teman-teman, halo guys. Guys, tanam, tanam. Sini tanam. Eh, kan gue bilang ngarahin dia, dia malah ngarahin kita.